good evening. Langit-ngit. Oh. Langit-ngit to. Ha? Hello. Hindi ako bayads. Sa di ko umao. Gabi yan. Boulevard. Langit-ngit na oh. Ako na babayad. Hello. Buray, rayo. Tato sa kaibakot. Puro. Hello, good evening everyone. Nagaani kami sa di uma. Nagagabi kami ng tagrabe ding init pag aldo. Tapos mami ani naman kami. So bago kaya nag-ani kami sa bagong ramrag. Tapos pag apon diri. Oh, kaya naman. So Sabado 1. Sabado, Domingo, wag pa kami magyapon, Lunes. Ay, nako. Dapat pala matlabo-labo din na lang duag kanina ni namo. Oh, di ba? Lang duag kaning pig-aan ni namo. Man kami nag-aani ng gabi. Abot sara ka ba nga? Boko, hato pagad unaan. Hello, pasensya na ka mo kung langit-ngit ka. Ano ko mukha ko. Ada kaya tultulo solo. Ayan na. Diba, nababanaagan man ako. Hi, thank you. Paki-follow po. Follow, like, and share. Thank you.